Бзиара шәымаз, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ииунь 1 ахәылбыҽха аҳәаахьчаратә ҭыԥ Ԥҭышь аҟынтәи аԥсуа ҳәаахьчаҩцәа лбаазгоз автомашьына бӷалеит Чҳалҭа унеиаанӡа. Иҟалаз амашәыр иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит аԥсҟы зкыз Тариел Сандра-иԥа Ломиа. Адырра шроуз еиԥш, иаразнак амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ ахь инеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Иара убас ацхыраара ҟарҵеит ааигәа зуалԥшьа назыгӡоз Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа. Ашьыжь аҳәаахьчаҩцәа ахәышәтәырҭахь инаган амедицинатә цхыраара рыҭаразы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Хәҩык аԥсуа ҳәаахьчаҩцәа зықәтәаз автомашьына аԥсҟы икын аԥышәа змаз Тариел Ламиа, аха алашьцараҿ амҩа бааԥс иахҟьаны амашьына ааҳәит Ԥҭышьи Чҳалҭеи рыбжьара. Ҳҳәаахьчаҩцәа раԥхьатәи ацхыраара рзыҟарҵеит Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа. Ахәра зауз аҳәаахьчаҩцәа ахәышәтәырҭахь раагара анрылшаз ашьыжь ауп. Арратә госпиталь аҟны дара идикылеит иҷаԥшьоз аҳақьым Алмас Бганба. Иахьа асааҭ 7 рзы хәҩык ааргеит амашәыр изықәшәаз, нас ԥшьҩык ҳа ҳҿы ишьҭаҳҵеит, аӡәы, нас, аҭагылазаашьа иаҳа ицәгьаз, республиканская больницахь днаҳашьҭит. Ԥшьҩык ара ишьҭаҳҵаз аҷкәынцәа рыԥсҭазаараз шәарҭас иҟоу акгьы ааӡам. Аԥсуа ҳәаахьчаҩцәа ирҭахымхеит иҭаҳхыр, ҳҭаацәа ирбар ргәы ҭҟьоит ҳәа, ргәабзиара ашәарҭа иҭазыргыло ахәра шрымамгьы. Аԥсны арратә прокуратура аусҭҵаара хацнаркит иҟалаз амашәыр зыхҟьаз ашьақәыргыларазы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра алхратә закәанԥҵара инақәыршәаны алхрақәеи ареферендуми аҽрылархәра азин ҟазҵо документ хадоуп Аԥсны атәылауаҩ ишәҟәы. 2006 шықәсазы амч зауз аԥсуа паспорт 17-тәи адаҟьаҿы алхратә комиссиа алахәыла инапы аҵаҩуеит апаспорт зыхьӡ аҳәо абиуллетень шиҭо ала. Иара абраҟа иақәнагоу амҳәыр ақәӡахоит. Ареферендум амҩаԥгара азин ҟазҵаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра напы ианиҵеит зыҿҳәара нҵәаз 2006 шықәсазы ауааԥсыра ирыҭаз аԥсуа паспортқәа рхаҭыԥан хәыда-ԥсада ҿыцқәа рыҭаразы. Абри атәы аанацҳауеит Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура. Аԥснытәи еизго ашьапылампылтә командеи Лапландиатәи акомандеи рыхәмарра хыркәшахеит 2:0 ҳәа. Аԥсны акоманда аиааирала. Ҳахәмарыҩцәа рзы ари ахԥатәи еиԥылароуп, ахԥатәи иааироуп ари ачемпионат аҿы. Ахәмарра иахәаԥшырц астадион ахь иааит Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи аиҳабыра рхаҭарнакцәеи. Рауль Ҳаџьымба ахәмарыҩцәа иргаз аиааира рыдиныҳәалеит. Аԥсни Лапландиа еизго ркомандақәа рыхәмарра иалҵшәаны иӡбахон урҭ рахьтә афинал бжахь инеиуа рыуа иарбану. Иаҵахоз алҵуан, убри аҟынтә ари аиԥылара аҭакԥхықәра ду ацын. Лапландиаа ракәзар, атехника бзиа змоу, ахәмарыҩцәа рыла еиқәшәо акоманда ҳәа ахьӡ дырҳахьеит ари ачемпионат аҿы. Ҳара ҳтәқәа иргахьан ҩ-иааирак, ахәаԥшцәа ахәмарра алагара ҩ-сааҭк шагыз астадион агәашәқәа рҿы еизахьан. Шьапыргыларҭа амамкәа иҭәыз ашьапылампыл асырҭа изымҩналаз рацәаҩхеит, урҭ рыбжьара абилеҭқәа змазгьы ыҟан. Убри аҟынтә аиҿкааратә комитет астадион ахь анеираз аԥҟарақәа аиҭакрақәа рыларгалеит. Уажәшьҭарнахыс абилеҭ змоу аӡәы хәыҷык ида астадион ахь дицны днеир ҟалаӡом. Абар ахәмарыҩцәа ашьапылампылтә дәы иқәлеит, ахәаԥшцәа урҭ напеинҟьарыла ирԥылоит. Хыхьтәи атрибунақәа рҿы шьоукы иадырҳәоит адаул, зегьы ирымоуп аныҳәатә гәалаҟазаара. Ҳахәмарыҩцәа ргәы хыҭ-хыҭуеит, изацыхәмаруа акоманда алшарақәа бзиоуп. Уи адагьы ахәаԥшцәа рыбжьара дыҟоуп аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Уи Аԥсны еизго акоманда ахәмаррақәа бжьаижьӡом. Игеит ашәыршәыр абжьы, иалагеит ахәмарра, уи аамҭазы идәықәлаз аԥсаҭа ашьапылампыл дәы арцәаакхьан. Ҳәарада, уи акомандақәа рыхәмарра аруадаҩуан. Раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны аиԥылара аинтерес аҵан, ҳахәмарыҩцәа ишьҭырԥааз ампыл, шамахамзар, Лапландиаа идыдмыркӡеит. Ажәыларақәа еиҿкааны имҩаԥыргон, аха асасцәа рымбаӷьчаҩ аҭашәара иахьӡаанӡа ампылқәа маҷымкәа икит. 35-тәи аминуҭ азы ажәылаҩ Дмитри Кәартаа ампыл Лапландиаа рымба иҭаиршәуеит. Аҩбатәи атаим алагамҭазы акомандақәа аҩбагьы аԥсахрақәа рылагалан. 53-тәи аминуҭ азы Аԥсны еизго акомандаҿы иҟаҵан даҽа ԥсахрак. Ажәбатәи аномер ахәмарҩ Асҭамыр Ҭарба ицымхәра далалеит абыжьбатәи аномер Шабаҭ Лагәуа. Ахәмарра акәзар, еиҳа иццакуа ҟазшьа аиуит. 55-тәи аминуҭ азы Лапландиа аҳамба ампыл аҭаршәразы алшара бзиақәа роуеит, аха уи рхы ирзархәаӡом. Даҽа минуҭқәак рнаҩс ҳахәмарҩцәа аҩбатәи ампыл ҭадыршәуеит асасцәа рымба, аха аӡбаҩ уи алеиҵаӡом. 71-тәи аминуҭ азы 11 метратәи ампыл асраан 54-тәи аномер Дмитри Кәартаа амба иҭаиршәуеит Аԥсны акоманда иагаз аиааира шьақәзырӷәӷәаз аҩбатәи ампыл. Ахәмарра аӡбаҩ аҩбатәи азбжа 3 минуҭк ациҵоит, аха уи Лапландиаа рҭагылазаашьа иахәаӡом. Ахәмарра нҵәоит дара Аԥсны еизго акоманда амба ампыл рызҭамыршәӡакәа. Абасала ҳкоманда аиааира гоит, иагьнеиуеит афинал бжахьы. Аԥсны еизго акоманда ахәмарыҩцәа иргаз аиааира рыдиныҳәалеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Я верил с первого дня в нашу команду и не сомневаюсь, что мы будем победителями. Соперник был очень хороший, мы хорошо настраивались, знали, что будет тяжелая игра. Ну, все молодцы, отнеслись серьезно и победили заслуженно. Ҳахәмарыҩцәа анаҩстәи реиԥылара мҩаԥысуеит афинал бжаҿы. Дара рыцхәмарран иҟоуп аҩадатәи Кипр акоманда. Елана Лашәриа, Зорро Бигәаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культура аҭынха ахьчареи рминистр Эльвира Арсалиа илыдылкылеит мышқәак раԥхьа Уфа имҩаԥысуаз Евразиа агәы ҳәа захьӡыз афестиваль иалахәыз аҳәынҭқарратә акәашатә ансамбль Кавказ асахьаркыратә напхгаҩы Арвелод Ҭарба. Иара убас Москва имҩаԥысуаз ахәыҷтәы жәларбжьаратәи афестиваль Мелодика поколений иалахәыз Кремль Урыстәыла Афедерациа Ахада иоркестр афортепиано ирыцыхәмаруаз аԥсуа музыкант қәыԥш Барас Қәыџьбеи. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Акультура аминистр Эльвира Арсалиа аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль Кавказ асахьаркыратә напхгаҩы диԥыло иазгәалҭеит, гәахәара дула ишрыдыркылаз Уфа имҩаԥысуаз афестиваль Евразиа агәы рхы ахьаладырхәыз. Иахьагьы ҳрацәажәон, ҳара ҳколлегацәа ирҳәеит убри аҟара еигәырӷьаны шаҟа ибзианы шәықәгылаз, иара убас еицырдыруа Башкиртәи афилармониа, аҳәынҭқарратә филармониаҿы шәхатәы концерт ахьымҩаԥыжәгаз ишәыдысныҳәалоит. Иара Уфатәи ахәаԥшыҩцәа бзиа шәырбоит, избанзар, зныкымкәагьы уахь шәцахьеит. Даара акраҵанакуеит иара абри акультуратә сезонқәа ирҭагӡаны иара ари аконцерт ахьымҩаԥысыз, избанзар, агеографиа аҽарҭбааит, ак Москва имҩаԥысуеит, егьи Санкт-Петербург, егьи Уфа, ахәаԥшыҩцәа ирацәаҩны ирбар алшоит ҳара ҳколлективқәа рҟазара. Аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль Кавказ асахьаркыратә напхгаҩы Арвелод Ҭарба аминистр илзеиҭеиҳәеит аиԥыларақәа рымҩаԥысшьа атәы. Иазгәеиҭеит афестиваль аԥсуа кәашарала ишаадыртыз, ахәаԥшцәа ибзианы ишрыдыркылаз, ҭабуп ҳәа реиҳәеит атәыла анапхгара ирырҭаз ацхырааразы. Зны номерк ҳәа акәын ирҳәахьаз, аха ас ҳкәашаны ианырба, даҽа номеркгьы шәзыкәашароуп рҳәан, даҽак акәым, иҵегь ҳкәашоит, шаҟа шәҭаху. Нас даргьы ааигәырӷьеит, ибзиоуп, ус акәзар, ҩ-номерк шәаҳзыкәаша. Ҳақәшаҳаҭхеит, аԥхьатәи аномер аԥсуа кәашарала ҳкәашеит, аҩбатәи аномер абри анҵәамҭа, иара афестиваль анҵәамҭа аҿы Кавказ ҳәа икәашоит, Кавказ ҳәа аномер ҳамоуп, абри ҳкәашеит, иргәаԥхеит ажәлар. Иара убас иахьа акультура аминистр Эльвира Арсалиа илыдылкылеит амузыкант қәыԥш Москва имҩаԥысуаз ахәыҷтәы жәларбжьаратәи афестиваль Мелодика поколений иалахәыз Кремльтәи аоркестр ирыцыхәмаруаз аԥсуа музыкант қәыԥш Барас Қәыџьба иҭаацәеи иареи. Акультура аминистр иазгәалҭеит Барас Қәыџьба афестиваль иалахәхара ишахҭыс дуу. Ари афестиваль иалахәын еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ахәыҷқәа, хықәкысгьы иаман аҟазара злоу ралкаара. Сгәы иаанагоит, ари зынӡа иқәыԥшу амузыкант убри афестиваль ихалархәра даара акраҵанакуеит иара иҟазарагьы ахьааирԥшуа, иара иреиҳаӡоу аоркестр, апрезидент иоркестр, ариаҟара аԥышәара змоу, ариаҟара зҟазара адунеи аҿы иаарԥшу, абарҭ ахәыҷқәа инарывагыланы, дара ирыцхрааны рҟазара ахьаадырԥшуа, иара хаҭала уазааҭгылозар даара ипроект бзиоуп. Аԥсуа музыкант қәыԥш иҳәеит, дызлахәыз афестиваль аҿы иибаз иаҳаз гәахәара дула ишидикылаз, еиҳараӡакгьы Кремльтәи аоркестр афортепиано дахьацыхәмаруаз. Ҭабуп ҳәа реиҳәеит уи азы алшара изҭаз зегьы. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ииунь 1 азы адунеи зегьы аҿы иазгәарҭеит ахәыҷқәа рыхьчара амш. Очамчыра араион аҿы ари аныҳәа араион ахадара имобилтә еимадара Аҟәафон ирыцхыраарала. Уажәы ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ахәыҷқәа рыхьчара амшныҳәа иацу алахҿыхреи агәырӷьареи рнубаалон араҟа еизаз ахәыҷқәа зегьы. Дара рзеиҿкааз аныҳәатә программа раԥхьаӡа иргыланы хықәкыс иаман ари аныҳәа ргәалашәараҟны ааныжьра. Еиуеиԥшым ахәмаррақәа, ақәгыларақәа хәыҷтәы ашәақәа рыла ишьақәгылан еиҿкааз аныҳәатә программа. Уи аиҿкааҩцәа иреиуоу амобилтә еимадара Аҟәафон ахаҭарнакцәа иазгәарҭоит ас еиԥш иҟоу ауснагӡатәқәа дара еснагь адгылара шрырҭо. Аилахәыра Аквафон есышықәса имҩаԥнагоит абас еиԥш иҟоу аныҳәақәа ахәыҷқәа рзы. Абар шьҭа ҩышықәса имҩаԥаҳгоит абас еиԥш иҟоу аныҳәа мрагыларатәи Аԥсны ахәҭаҟны. Ҵыԥх имҩаԥаҳгон Тҟәарчал ақалақь аҿы сынтәа Очамчыра. Иҳәатәуп, Очамчыра инхо ауаажәлар даараӡа гәыкала ҳрыдыркылоит, еснагь иеигәырӷьоит абас еиԥш иҟоу аныҳәақәа анрымоу. Иахьахьы иаҳбаратәы алшоит ахәыҷқәа, адуцәа зегьы ишеигәырӷьо. Очамчыра ақалақь аҿы еиҿкааз аныҳәа иалахәын хыԥхьаӡара рацәала ақалақьи араион ақыҭақәеи рҟынтәи ахәыҷқәа. Ҳәарада, урҭ араҟа ирбаз, ираҳауаз ргәалаҟазаара шьҭнахуан. Аҭаацәа ракәзар, иҭабуп ҳәа рарҳәон аныҳәа аиҿкаара иахаҵгылаз зегьы. Иахьатәи аныҳәа абри аҩыза ҳхәыҷқәа ирзаазгаз Аҟәафон ааҭабуп ҳәа раҳҳәоит аҭаацәа, анацәа зегьы. Бзиара шәзаалааит. Иахьатәи аныҳәа ахәыҷқәа аҭынчра наунагӡа ҳауаажәлар ирымазаап. Ишдыру еиԥш, дарбанызаалак ахәыҷы икәша-мыкәша имҩаԥысуа зегь акала шәеидикылоит. Ирҳәоит, ауаҩы дхәыҷнаҵы шаҟа длахҿыху, мамзаргьы игәалаҟоу, убриаҟара ианизҳалакгьы агәацԥыҳәара инаҭоит, иԥсҭазаара убас имҩаԥысуеит ҳәа. Ихәыҷымкәа изызҳахьада? Ирзеиӷьаҳшьап ахәыҷқәа зегьы ас еиԥш гәырӷьарыла иҭәу аныҳәақәа рыԥсҭазаараҿы лассы-лассы иҟалаларц. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш шьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 16-18, ҽынла 25-27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь иақәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.